Cześć! W tej serii filmików nauczysz się, jak robić ciekawe grafiki pokazujące ukształtowanie terenu w stylu 2,5D. Pokażę Ci 3 metody, które będziesz mógł wykorzystać. Na początku zajmiemy się symbolem 2,5D. Na samym początku warto wspomnieć, że oryginalny pomysł wziął się z kanału YouTube John Nelson, w którym został pokazany pomysł, jak można zrobić to samo w ArcGIS Pro. Jednak ja na tym filmiku chciałem pokazać, w jaki sposób można uzyskać taki sam albo podobny efekt w QGISie. Ja tutaj mam już mapę bazową przygotowaną i obszar, z którego będę chciał pobrać numeryczny model terenu, więc zrobię to za pomocą wtyczki Open Topography. I tutaj dam sobie 30 metrów i dam, żeby pobrało mi z zasięgu widoku. Jak mamy już pobranego tego rastra, to teraz możemy sobie tutaj wpisać Gaussian Filter, żeby nam trochę rozmyło tego rastra i wtedy on będzie trochę lepszy do dalszej obróbki. Jak mam już rozmytego tego rastra, to teraz mogę jeszcze zrobić coś takiego, że utworzę sobie nową warstwę tymczasową i po prostu narysuję sobie taki prostokąt i później przeprowadzę na tym wyfiltrowanym już rozmytym rastrze przycięcie do maski. Przytnij raster do maski. I to nam od razu doda nowy układ współrzędny do tego rastra. I teraz możemy sobie pousuwać te warstwy, które są nam niepotrzebne. I jak mamy już ten nasz nowy raster, to teraz wpisujemy sobie tutaj w algorytmach processingu Contour Polygons. To jest w zakładce GDAL i raster. I to nam utworzy warstwice, które będą jednocześnie poligonami od wartości minimalnej do wartości maksymalnej. To się różni trochę od tego polecenia warstwice, że no właśnie tworzy poligony zamiast zwykłych linii. I tutaj damy sobie, żeby to było co 50 metrów i dajemy uruchom. I utworzyło nam już warstwicę. I teraz musimy jeszcze wejść w tabelę atrybutów, bo tutaj czasami może wyskoczyć taki błąd, że w wartości minimalnej jakaś taka dziwna liczba się pojawia, to najlepiej ją sobie usunąć, wpisać tam 750 i będzie ok. Więc jak mamy już to zrobione, to teraz wejdźmy sobie w stylizację warstwy i wybierzmy sobie symbolizację 2,5D. Tutaj wpisujemy tylko 90, odznaczamy cień i przechodzimy od razu do symbolu stopniowanego. Tutaj jako wartość bierzemy klasyfikację według Elevation Minimal. Paletę kolorów ustawimy sobie na Spectral, taką hipsometryczną. I tutaj liczbę klas możemy sobie ustawić na liczbę obiektów. Czyli tutaj sobie wpiszemy 30 i damy sobie ładny podział. I ważne jest tutaj, żeby odznaczyć kolejność wyświetlania obiektów. Ponieważ teraz mamy coś takiego, że tutaj jest czerwono, czyli to powinno być wysoko, a widać, że jest niżej niż te poligony. Coś, co jest na niebiesko, jest znowuż wyżej. Więc jeżeli to odznaczymy, to teraz nam to już będzie się dobrze wyświetlać. Czyli to, co jest wyżej, no jest wyżej i jest też na czerwono. I teraz, jeżeli chcemy sobie zmienić ten symbol, to możemy zrobić coś takiego, że tutaj w tej chwili wyświetlają nam się na ścianach, to jest kolor tego poligonu, a my chcielibyśmy, żeby ściana była w kolorze czarnym. To żeby to zrobić, to musimy sobie kliknąć na symbol i tutaj usuwamy to zwykłe wypełnienie, bo to jest cień, więc to nie działa tak czy tak. I tutaj mamy pierwszy generator geometrii i drugi generator geometrii. To w tym drugim generatorze, w zwykłym wypełnieniu, kolor wypełnienia zmienimy sobie, klikniemy sobie tą ikonkę tego wpisywania wyrażenia, klikniemy asystent i tutaj możemy sobie wpisać, tutaj w ogóle się wyświetla jakaś taka dziwna komenda, ona w poprzednich wersjach się w ogóle nie wyświetlała, tylko coś innego było. To możemy ją skasować i wpisać sobie tak, kolor
RGB i wpisać wartość tego koloru. No tak, 3.0 no to jest czarny. I widzimy, że już nam się zmieniło i ściany nie są w kolorze tej górnej warstwy, tylko są całe na czarno. I tak samo możemy sobie zrobić z kolorem obrysu. Też damy cały czarny i w tym momencie mamy całe ściany czarne. Możemy sobie chyba zwiększyć tutaj ten obrys, to ta linia nam się powiększy trochę. No ale dobra, zostawmy to na 1. Tutaj szerokość obrysu, tutaj chyba można było pozmieniać to generalnie i to nam zmienia tą właśnie linię, tylko tutaj możemy już sobie niezależnie zmienić ten kolor. No dobra, dajmy taki czarny. Jeszcze jedna taka rzecz, że jeżeli chcielibyśmy zwiększyć sobie wysokość tej ścianki, to musimy znowu wejść w generator geometrii i najpierw w tym pierwszym tutaj rozwinąć sobie ikonkę wpisywania wyrażenia i tutaj odnaleźć QGIS 2,5D height i w pierwszym miejscu wpisać mnożenie i razy jakąś tam wartość i tak samo tutaj w drugim miejscu też razy zadaną wartość i teraz nam się powinna zmienić symbolika. Na razie nam się podniosły tylko te poligony, a teraz chcemy, żeby jeszcze nam się podniosły te czarne ścianki. To musimy przejść do drugiego generatora i tutaj wpisać tak samo. Czyli znowu odszukujemy tą zmienną i już mamy wyższe te ścianki. Tak samo analogicznie, jeżeli chcielibyśmy zmniejszyć je, no to wystarczy, że przemnożymy przez na przykład pół i wtedy ta wysokość się powinna zmniejszyć. Jeszcze jedną rzeczą, jaką możemy dodać sobie do tej mapy, to jest dodanie takich białych linii konturowych. I tutaj wystarczy w tym pierwszym generatorze geometrii kolor obrysu dać na biały i szerokość ja tutaj sobie dałem 70, zmieniłem z milimetrów na punkty i styl połączenia też dałem zaokrąglony, zmieniłem na zaokrąglony ze ścięty. Więc jeżeli mamy to wszystko już zrobione, to możemy sobie jeszcze przejść na nowy wydruk. I jak jesteśmy już w oknie wydruku, to ja tutaj ściągnąłem sobie taki obrazek z takim lekkim szumem i możemy sobie to nałożyć na nasz obrazek. No oczywiście ten szum można nałożyć tam pewnie na jakiś inny sposób, na przykład w Photoshopie albo w jakimś innym programie graficznym, ale jeżeli chcemy zrobić to wszystko w QGISie, no to można to zrobić w taki sposób. I teraz po prostu tutaj w prawej zakładce renderowanie tryb zmienimy sobie na mnożenie. I teraz taka lekka tekstura szumu nam się nałożyła na ten obraz. Tak, no w tamtym filmiku jest pokazane, że na przykład ten szum możemy zestakować kilka razy, nałożyć na siebie i wtedy będzie jeszcze mocniejszy. Tak, tylko według mnie to już daje trochę gorszy efekt, bo wtedy te piksele z tego szumu są takie bardzo, bardzo widoczne. W tym filmie pokazałem, jak osiągnąć taki efekt poprzez symbol 2,5D. W następnych filmikach pokażę, jak zrobić to samo używając offsetu warstwy lub offsetu symbolu. Dzięki za uwagę, cześć!